Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa fo siney kaŋ go ga hangan iri se AB Zarma TV, seeni fallanka kaŋ ga cimi laabaarey fiza ka ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Ne da iri ga furo laabaaro ra day, iri ga toonandi araŋ do, araŋ ma partager, araŋ ma abonné, yaadin no araŋ ma like, kaŋ ga iri no courage lokaci kulu iri ga laabaarey fizagu ka kande cimi wane ka toonandi araŋ do. Hinkuna laabaari kaŋ iri kande araŋ se day manti kala noodin Côte d'Ivoire. Danga mate kaŋ day araŋ go ga di a iri wane écran boŋ. Laabaaro go ga fahamandi kaŋ boro wo kaŋ araŋ go ga di iri wane écran boŋ manti kala Côte d'Ivoire ra no. To, Côte d'Ivoire ra no, danga mate kaŋ day araŋ go ga di a, a go ga kay wo da Russie wane drapeau. Russie wane drapeau din kaŋ a feeri ya-cine day, a kande a ga masala bambata. Parce que laabaaro go ga fahamandi kaŋ boro wo kaŋ araŋ go ga di, Russie drapeau din, a go ga windi nd'a no, nangu nda nangu, kwaara kaŋ ra a go. I ne Russie drapeau din te sabili kaŋ naŋ i na di. I ne a sinda fondo kaŋ ga Russie wane drapeau publier Côte d'Ivoire ra. I ne haya din drapeau te masala kaŋ naŋ bora din hino borey na di, maana gaabikooney na di, i ga koy ciita se. Drapeau hinne kaŋ a feeri ya-cine, i ne wo-din te sabili kaŋ naŋ boro wo soojey na kambe dake a boŋ. Maana soojey na kambe dake a ga, parce que i go ga fahamandi kaŋ fondo si a se kaŋ ga Russie wane drapeau publier ngey wane laabo ra, kaŋ ga ti Côte d'Ivoire. I ne donc ngey hima ka ciita se, a hima ka fahamandi wo kaŋ ma ga a na Russie wane drapeau publier ya-cine, maana ka feeri ya-cine, ka windi nda nangu ka nangu. Yaadin no ɲa fo siney, iri ka araŋ se neewo me, araŋ ma gurjay, araŋ ma like, araŋ ma abonné.